coj cov no coj mus tsau dej na yom, ces mam coj los mus ua ncuav phom na. Lus Hmoob tias ncuav phom no tab mas ho tsis paub tias lus Nplog xyov yog taus dab tsi na yom. Coj los mus tsau dej ces thiab tsau txhuv, tsau thoob txhuv no na. Tsau thoob txhuv no tso mam li ua ncuav phom noj na yom. Hnub no ces ua mus rau kuv me noj na. Kuv me nyob rau puag nram zos Loob Xas no, kuv tuaj mus rau sab Pha La Vej thiab Muas Noog lawm yom. Ces tus niam laus hais tias kom wb ua yuav nqa mus rau kuv me noj na. Ces nej ho los caum caum saib thiab na. Tso dej, tso dej tsau rau yom. Tso dej ua ces yog ua lawm ib ncuav ces yuav pais tsev na, ua lawm ib co ncuav phom no ces peb yuav pais tsev. Tuaj nrog lawv cog nplej tag ces yuav rov qab mus tsev. Ces thiaj ua cov ncuav no rau wb ev mus tsev no na. Tam sim no ces muab cov taus no daws, yom, daws, daws muab nchuav rau hauv na. Coj los ua ncuav, ib txhia lawv hu tias ncuav peb ceg, ib txhia kuj hu tias ncuav phom na. Tab mas ntawm peb, peb muaj ncuav phom xwb yom, ib txhia lawv kuj muaj tias ncuav peb ceg no. Tsau dej no ib chim ces mam li coj los mus xyaw na yom. Cia ib pliag no yog peb ua lawm mas coj nej los nrog peb saib ua ke thiab na. Cov noob taus no ib co noob taus zoo zoo nkauj thiab xwb na. Tam sim no ces tuaj pais txiav nplooj tsawb na, txiav nplooj tsawb puag saum cov tsawb puag saud. Tshav ntuj kub ces tsis paub rub los ze li, puag saum cov tsawb puag saud. Yog lub nyuam roob uas puv lub ntawd. Lub tsheb loj tuaj puag nram nroog tuaj pem Npaj Nauj na no. Choj paj av lug xwb, tshav kub tam sim no. Ib leeg nce txog puag saum qhov tiaj zog mas rov qab tsom rau sab no. Ces peb nce ntawm no rau saud na. Nce qhov no rau saud. Plaub leeg. Toj siab ces lawv cog puv luj ntau ntau tej thaj tej thaj na. Cov no txiv mas deev cij na, tej lub ntsuab na. Nce saum lub roob no, saud ces hav xyoob qeeg thiab xyoob ko riam. Tej lub puv luj loj loj no na. Lub no, cov zoo no puv luj ntau tiag tiag. Cov no xyoo dab tsi av mog? Tau ob xyoos na, cov puv luj tau ob xyoos no txi os. Cov no yog yub ntoo ya. Tuaj txog pem no kuj tsis xav rov qab thiab, tab mas ho nco nco tsev thiab no, ntau lub siab. Cov no txiv laus Vaj Xeeb, cov no lus Nplog hu tias maj thuaj dis na. Zoo tiag tiag cov no. Nyob rau hauv no ces yog qos ntoo na. Qos ntoo thiab. Peb yuav los hla rau ib tug nyuam dej me me quav ntawm no, peb mam mus rau puag saum roob. Ntsuab xiab xwb hav zoov. Ob, nyuam dej no tas cas ho tsis los a? Nyuam dej no tuag. Nce thaj puv luj no puag saud ib tso na. Txoj kev ces fab fab xwb. Cov no lub paj zoo nkauj tshaj plaws. Lub npe hu cas no? Seb no. Txiv seb. Zoo nkauj tiag tiag. ntau ntau tab sis yog kawg, zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tshaj plaws, tam sim no nws tsis tshua muaj no, nws tas ntawd. Twb zaum ib co tas. Tog tej kev fab no tiag, neeg ua liaj ua teb na. Xab maim no ces kawm tag los tsis muaj hauj lwm ua thiab ces rov qab los ua liaj ua teb zoo no xwb. Tam sim no ces peb twb nce tuaj txog saum daim teb no na, tshav kub tiag tiag thiab do dus li no xwb na. Tam sim no ces peb tab tom yuav nce tim tus phauj mus qhov no yom, nce qhov no rau saum ob tsob tsoo. Tuaj mus dab tsi? Ua ncuav noj. Puas sab thiab? Nce puag hauv tuaj na. Nce puag hauv tuaj ntxhab tiag tiag. Lawv lub zos nyob rau sab puag tid na. Tej thaj no ces yog qub teb thiab xwb. Tsis paub tias daim nyob puag saum no na yom, es lawv ho coj li cas los na. Xyov es los cas los tsis paub li thiab. Lawv cov Hmoob npaj noj ces kuj tsis npaj noj mas cas thiab tab mas npaj tas lawv nquag nquag na yom, ib yam li lawv tseem coj ib yam li puag thaum i tej laus coj na. Lawv lub zos rau puag tid. Tuaj txiav kav tsawb sab tim no. No yog txiv dab tsi os? Txiv qho. Zoo nkauj tiag yom. Yog coj mus muag ntshe lawv muag heev os, txhob muab dam ces hnub koj tuaj. Tsis yuav. Es kuv twb pom nej hau ib co sav. Twb tuaj plaub los? Cov no txiv qho dab tsi, txiv qho dais quas? Tsis paub thiab los? Puas sab koj? Ntau tiag tiag, tej tsob no. Txiv qho ntau ntau pem no. Cov no mas tuaj ntau tiag tiag, yog de mus muag los ib muag ntshe kuv twb de ho. Txiv qho xav maj ntau no na. Mus qhov no rau puag pem os. Ncig zos toj siab na, toj siab tiag tiag nyob rau puag kwj ha xwb na. Toj siab mas tseem toj siab yom. Yog lawv tias lawv txhob ua tsev vov kab npwb tsev kauj ua rau li no ces tej zaum nws yog toj siab kiag na. Tab mas tam sim no tsis tseem toj siab lawm, tseem toj qis xwb na thiab no. Peb puv luj, ob hnub ib kuv tuaj puv luj ces es hauv ob tsob tsawb hauv no. Ob tsob tsawb hauv no no, ob hnub ib kuv tuaj es puv luj yom. Tab sis tam sim no tsis yog tuaj es puv luj na. Tam sim no tuaj de nplooj tsawb yuav mus qhwv ncuav ci noj na thiab no. Ntov tsawb ntov sab tom hauv ib leeg pog tais ub dej ntau tiag tiag. Kua tsawb yom. Nqhis dej dhau ntshe yuav haus kua tsawb xwb npaj no. Ntau tiag tiag. Ntov sab nram koj xwb, ib leeg tais wb pem no. Yuav vau dhau. Tam sim no ces twb ntov lawm no na. Ntov lawm no ces muab laws tej dej tej dej no ces mam li coj los laws ua nplooj. Ces peb los pem tsev na. Tam sim no koj pab ntej npua no. Nws tseem me tshaj kuv, nws ev ntau tshaj kuv thiab. Nws twb ev zoo npaum twb de nplooj tsawb yam pas tas hais li ntawd na yom. Maj mam. Tam sim no ces ib leeg ib nra no los hnyav li hnyav. Ib tug niam tais thiab ib tug phauj. Ho kuv ces yog niam tais thiab no. Ib leeg ib nra hnyav hnyav xwb. Kev phem ces maj mam. Txhob kom kov ib leeg ya tuaj. Tsis kub nyiam thiab. Cov no zaub cig na, zaub ncig los zaub cig. Yog ib txhia phooj ywg nej pom no ces nej ho txhob kov na. Nej ntsia cov nplooj no wb muab taus taus los xwb qhov no twb dawb dawb li no na. Txhob kov cov no zaub cig na, lawv hais ntawd kuv nyuam qhuav paub thiab kuv nyuam qhuav pom no xwb yom. Saib teb chaws toj siab yom. Xam xauj yom. Nyob rau pem roob ces ua zog roo thiaj tau noj, ho nyob nram tiaj ces tau siv nyiaj thiaj li tau noj no na. Tom lawv hais ntawd los yeej muaj tseeb thiab. Peb los tsev, nkawd so saud ho wb so hauv no. Peb los tsev na, tam sim no peb los txog ntawm daim teb puv luj no yom. Nkawd mas sab tas siab na, wb tuaj de nplooj tsawb ho nkawd tuaj txiav kav tsawb, tsawg lwm los hais lo lus qub xwb thov txim thiab na. Nkawd lawv qab tom na yom. Kuv ho los ua ntej tom no. Txog tsev ces nqa mus tso rau hauv. Tus niam tais no nws mus tsev yom. Phauj Vaj ces ho los hauv tsev no. Mas txog puas lawm, nrog koj tso. Tab Ntxawm Teem twb mus tsev fij los los. Es kav tsawb tsheej pawg no. Tsoom zaub npua no. Txoj kev pais tim tsev ces yog txoj no. Tshav ntuj kub kub, ib tug nyuam ab ntawd txog ntawd yom. Koj los tsev os me ab? Koj tsis nyob tim tsev os? Thaum ub kuv tuaj nyob ces nyob kho siab khuav no. Twb tsis tshua pom neeg no, neeg mus liaj mus teb tag mas kho kho siab tsis xav nyob. Pas tag ces tseem pais txhom ntses na, tsis tau los thaij thaum pais tuav txhuv thiab thaum rhaub dej coj los hlab cov taum no yom. Tam sim no ces muab cov taum no coj los ua laib no na. Taum no coj los ua laib no ces ib pliag no ces muab puab tej lub ncuav xwb na. Cia seb ib pliag ua li cas ntxiv ces mam li ua rau nej sawv daws nrog peb saib ua ke yom. Muab coj los mus ua li no. Tam sim no ces coj mus puab ua tej lub tej lub na. Yam tias nws kuj khov thiab yom. Khov thiab ces muab puab ua tej lub no. Peb tsuas ncuav peb ceg yam lawm, peb muab ua plaub ceg na thiab no. Los peb ceg, peb ceg kaum yam li cov hub xam ces yam li lus Nplog hais ntawd yom. Tab mas no peb muab xij ceg ua yam li cov niag ncuav txaus puab na yom. Puab tej lub kom me, ib leeg noj tab tom tag nrho xwb yam tias kuv tsis tshua txawj puab thiab ces cia niam laus puab xwb na. Nws kuj tsis yog tias lam tau lam ua thiab na. Cov no ntshe kawg kiag yuav tsum yog plaub tsu los yog plaub tsu tej ntawd na, lub tsu luaj no yom, lub tsu luaj no na. Rau ob diav los peb diav tej ntawd. Ntawm yus txawj nyiam txawj puab na yom. Tam sim no ces twb yog 4 moos tawm yuav txog 5 moos na. Ces kawg kiag tej zaum yuav tsum yog 8 moos los 9 moos tej ntawd thiaj tag. Ntuj nyuam qhuav los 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 nag tas no ces noj mov tag ces txawm los puab no xwb na. Puab tej lub tej lub coj los mus cub noj thiaj qab. Tam sim no ces muab coj cub no tuaj tuaj. Cub no ces muab cub ncuav no xwb ces nws tuaj sai sai na yom. Ces muab vov no ib pliag cov ncuav no siav mam li qhib. Tshuav kawg li 30 nas this los yog 30 tawm nas this xwb ces yeej siav na. Koj rau rau siab rau taws ces nws yeej siav. Tam sim no ces cub laib no na, cov nplooj tuag tuag no yom. Tam sim no ces zoo no na, ib pliag no ces muab tsaws coj los noj xwb na yom. Ntxim qab tiag tiag, nplooj daj tas na. Tam sim no ces tsaws los li no na, peb cov ncuav txaum tuab los yog ncuav peb ceg na. Tam sim no ces muab tshem no na yom. Kub dhau, kub kawg li thiab na. Tshem tsuag tsuag no. Yog li ntawd ces ua tsaug ib tsoom phooj ywg na, ua tsaug sawv daws tseem caum caum los saib txog txij no thiab. Yog li ntawd ces tsuas los xaus li no thiab xwb na yom. Ib yam tias kuv kuj tsis tshua muaj sij hawm thiab kuv ib leeg thaij xwb ces zoo no xwb es kuj muaj lus ua tsaug nej txhua leej txhua tus uas tseem saib thiab na. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej tseem tau saib kuv daim video.